Kiban? Mukhtar, mukhtar inda musannif. Menurut nyang geupiléh inan, menurut gobnyan nyang pilihan daripada pendapat, tawakuf lé daripada kata. Hana kata inan. Hana memberi faedah ya, yakin. Karena dalil nyang geumé zanni mandua. Cuman leubeh brat zahir dalil keu tauqifiyah. Ha? Masalatun, bermula ini itu masalah. Neukheun lé Qadhi Abu Bakar Al-Baqillani dan Imam Haramain dan Imam Ghazali dan Teungku Amudi, hana seubut lah lughat nisbah qiyas. Lughat nyan hana taqias. Hana taqias lughat nyan. Meuseu gampông nyoe geuboh nan Cot Tufah, karena na bak tufah. Ban na bak tufah bak gampông laén, ka takheun Cot Tufah, hanjeuet jih. Hah? Hanjeuet kias. Lughat nyoe hanjeuet kias. Bahasa nyoe hanjeuet kias. Wa khalafahum Ibnu Suraid. Hai na si pendapat. Geumukhalafah akan mereka itu ramé-ramé lé Ibnu Suraid, jeuet kias nyan. Dan Ibnu Abi Hurairah, Abu Ishaq Syairazi, dan Imam Razi. Maka kheun ia, lau faqalu kan, faqalu saputa, sabatat kan. Likot. Tasbutu nyang beutôi. Subut. Tasbutu. Jadi, geukheun lé ureuëng nyan tasbutu. Subut kias. Subut ianya lughat nisbah kias. Bak lughat nyoe jeuet kias. Maka apabila istimal oleh satu-satu makna akan saboh nama di ateueh wasaf nyang munasabat bagi nama. Lagée contoh khamru. Nah. Lagée contoh khamru. Arti khamru adalah muskir yang memabukkan daripada ie inab. Pakon? Karena takhmirnya, pakon geukheun khamru ie inab nyan? Karena jeuet keu itôbnya ie khamru bagi akal. Inoe geupeudapat demikian wasaf bak makna nyang laén lagée nabit. Nyang dasar droe kon bak inab. Hah? Nyang dasar droe bak inab. Inab kurma kah? Anggor kah? Dasar droe bak anggor. Inoe geureumpok teuk bak nabit lagée nyan cit. Maka inoe al-muskir daripada nyang kon ie inab, seubut teuk deungon kias oleh demikian nama lughatan, maka dinamakan akan nabit akan khamar cit. Maka wajéb peujiôh deungon ayat, "Innamal khamru wal maisiru," kon deungon geukias di ateueh khamar. Bersamaan pada seubut nyan itu hakikat ataupun seubut nyan majaz. Nyan ban cara. Lam ayat tuléh, "Innamal khamru." Khamar nyoe hareuem. Watée geutakrif khamar, sesuatu yang memabukkan daripada inab. Inab anggor kan? Sesuatu yang memabukkan daripada anggor geukheun khamar. Pakon geukheun khamar keu nyang memabukkan nyan? Karena itôb akal. Maka meunyoe na ie jok, watée tajép pih mabök dan itôb akai, maka keu ie jok nyan pih geukheun khamar. Pakon geujak boh nan khamar keu ie jok? Karena geukias. Nama kias. Ka huköm. Biasa itu nyang kias ka huköm. Ya kan? Nyoe kias na nama. Maka iteubiet teuk surah bahwa hareuem ie jok, hareuem ie beurangkapeue nyang jeuet keu gadôh akal, nyan hareuem nyan kon gara-gara kias, gara-gara ayat meunoe ju. Teuh geukheun innamal khamru, roh keunan-keunan khamar. Nah, nyan geukheun lughat. Jadi, ya, meunyoe peundapat nyang keudua, Apabila na saboh wasaf nyang geuboh nama sesuatu. Geuboh nama sesuatu karena wasaf nyoe. Inoe bak teumpat laén na si wasaf nyan. Nyan keu nyang laén nyan sah taboh nama nyan ti. Sah taboh nama. Hah? Habéh. Tôb aka. Jilbab, kata contoh. Nyan pakon jak boh nan jilbab? Karena ngon tôb ulée ureueng inong. Jadi adak geutôb ngon musala jilbab sinan ih. Hah? Adak geutôb ngon musala pih jilbab sinan. Topi, pakon kheun topi? Nyoe nan ni topi. Pakon jak kheun topi nan? Karena tôb ulée ureueng agam. Hah? Nyan adak geutôb ngon beurangkapeue ngon luweue dalam pih, nyan luweue dalam nyan toh topi. Ha, nyan meunan contoh ju. Nyang mudah muphom, ha. Adak geutôb ngon beurangkapeue kheun toh topi cit. Ha, kan. Nyan geukheun, pakon jak boh nan topi droeneuh keu luweue dalam? Karena ka geutôb ulée. Hah? Ngon ijarah geutôb ulée, nyan ijarah nyan toh topi cit. Pendapat ki, subut meunyoe nyang hakikat toh, hana subut nyang majaz. Karena majaz leubeh ringan martabat daripadanya hakikat. Jadi nyang subut makna hakikiah toh. Bèk treuk kan? Geuboh nan sesuatu nyan karena makna majazi. Takiah treuk bak makna majazi nyan. Hah? Inoe ureueng beurani geujak kheun keu ureueng nyan nama asad, keu ureueng nyang beurani. Nyan keu logat asad na. Ya kan? Asad nyan logat. Geujak boh inoe keu ureueng nyang beurani. Inoe na manok nyang beurani, bèk takheun asad cit. Takiah. Takiah di segi makna takiah bak ureueng, ha. Nah lah kira-kira. Takiah bak ureueng. Jadi nyang takiah bak makna hakiki, putra asad makna hewan muftaris karena bak beurani. Jadi inoe laén-laén nyang meurumpok beurani, ha, taboh treuk, takheun treuk asad. Tapi kheun nyan hakiki, bèk majazi. Meunyoe bak ureueng nyoe kon majazi kan? Meunyoe majazi na kira. Nyoe nyang hakiki. Ka peugah treuk. Seubut kias nyang hakiki, seubut kias. Makna hakiki nyang seubut kias. Ha? Ha. Hana seubut kias majazi. Jadi, meunyoe peundapat nyoe, kana meunoe, khamru nyan geupakèk keupada nabiz, nyan majazi nyan. Nyan hana seubut. Hana seubut kias. Karena nyan majazi. Geupakèk keupada makna majaz, kon makna hakiki. Jadi, watèe ka taseubut kias kan hakiki cit keudéh. Beutôi ka taboh makna inoe rajulun syuja' takheun asad, nyan makna hakiki, makna asad rajulun syuja'. Meunyoe makna asad rajulun syuja' nyan kon hewan muftaris, makna asad nyan hana. Ha? Dan bermula lafai kias. Pada barang yang disebutkan, yughni an qaulika. Yu'ni peue yughni? Diterkayakan daripada kheun gata. Karena geufaham daripada Ibnu Hajib. Mahal khilaf Bermula mahal khilaf, itu barang yang hana sebutlah umumnya barang dengan istiqra. Ada yang hana sebut dengan istiqra. Maka bahsungguh barang yang sebutlah umumnya barang dengan demikian istiqra daripada logat. Seperti rafa fa'il, nasab maf'ul. Hana hajat pada sebut barang yang hana geudeungoe daripadanya barang kepada kias, sehingga ikhtilaf pada sebutnya barang. Maka bahsungguh barang yang sebutlah umumnya barang dengan demikian daripada logat. Lagée contoh, rafa fa'il, nasab maf'ul. Hana hajat pada tapeuseubut barang yang hana dideungoekan daripadanya kepada kias. Jadi, meunyoe sesuatu lafai, nyoe bicara lafai logat, sesuatu lafai nyang ka seubut umum deungon logat. Nyan watée tapeuduek lé geutanyoe bak ata nyang hana tadeungoe, nyan hana kheun kias. Contoh, nyang ka geuseubut lé ulama, contoh fa'il daraba Zaidun. Hah? Enggah. Daraba Zaidun. Daraba Amrun hantom tadeungoe tanyoe geukheun lé ulama. Tapeugét lé tanyoe daraba Amrun. Nyan tapeumarfu fa'il lé tanyoe hana kheun kias. Pakon? Karena itamong dalam umum meunoe. Teuh, fa'il nyoe marfu. Nyang na peugah. Sabab meunoe, watée taboh nama bak sesuatu nyang hana tadeungoe, nyan kon kias. Ya kan, itu khamru. Khamru geupaké kon nyoe peurahan anggor. Tiep boh khamru keupada peurahan kurma atau peurahan ie jok, nyan geukheun kias. Jak boh nama keunan. Ya kan? Nyan kheun kias. Nyan barô geukheun, na nyang peugah kias, padum boh peundapat meunan teuh. Kias jeulaih peundapat kuat. Nah. Jadi, sehingga dua boh peundapat meunan pura, kadang-kadang. Hah? Seubut kias. Na nyang peugah seubut kias, na nyang peugah hanjeuet lagée nyan. Na nyang peugah jeuet kias lagée nyan. Na nyang peugah hanjeuet. Peugah mahal khilaf, nyan meunyoe hana seubut umum deungon istiqra. Meunyoe seubut umum deungon istiqra daripada logat, lagée takheun fa'il nyang marfu. Bék takheun rafa fa'il untuk khilaf-khilaf lom. Fa'il nyang marfu, meunyoe rafa fa'il sabab ka lafai. Meunyoe fa'il nyang marfu ka lafai fa'il nyan. Maka jih hana takheun rafa fa'il. Sabab inoe nyang peureulée kon rafa, meunyoe rafa ka ma'ni jih. Ya kan? Lafai nyang peureulée. Nyang jeuet keu lafai inoe putra apa? Fa'il. Fa'il nyang marfu. Kana. Kana saboh contoh nyang tadeungoe-deungoe bak ureuëng nyan fa'il marfu. Inoe tapeumarfu teuh fa'il laén lé geutanyoe nyang hana tadeungoe contoh bak ureuëng nyan. Na kheun peumarfu fa'il nyoe nyang kias? Hana. Pakon? Itamong dalam umum meunoe, watée ta-istiqra nyang namanya fa'il marfu, ya. Hah? Meunyoe khamar, hana seubut umum jih. Hanya geupaké bak, ya, kheun khamar geupaké bak peurahan anggor watée dasar wadha phon. Meunyoe fa'il marfu, dum kah? Mandum kah? Juz'iyat-juz'iyat jih mandum fa'il marfu. Jadi watée takalon paé nyoe marfu', paé nyoe marfu', paé nyoe marfu', taistiqra trok mandum paé marfu'. Teukeudi inoe tapeugét trok saboh paé nyang tapeumarfu' lé geutanyoe, nyan peugét paé nyang marfu' lé geutanyoe nyan hana kheun kias. Hambong? Na beda ngon khamar? Meunyoe khamar, ho geuwazak khamar? Hana umum jih khamar. Khamar hana geuwazak keu umum. Geuwazak khamar adalah khusus keu anggor, peurahan anggor nyang meumabukkan geukheun khamar. Jadi nyang na tadeungoe nyang masmu', nyang na tadeungoe lé nyoe khamar, nyang na tadeungoe wazak khamar adalah peurahan anggor nyang meumabukkan, nyang khamar nan. Maka inoe na peurahan kurma nyang meumabukkan, taboh teuk nan khamar lé nyoe, nyan kias. Pakon khamar meunoe hana syumul keunoe. Arti hana seubut umum bak ata nyan. Tapi meunyoe paé marfu', watée tapareksa seucara istiqra, istiqra keunan kan? Tapareksa juz'i, tahuköm kulli. Na padum boh, nyoe paé, nyoe paé, nyoe paé, takheun nyoe marfu', nyoe marfu', nyoe marfu'. Sehingga tapeugah treuk paé saboh nyoe nyang hana tadeungoe bak ureuëng nyoe. Tapeumarfu' treuk paé nyoe, nyoe tapeumarfu' paé nyoe hana kheun kias. Pakon? Karena ka itamong di dalam huköm kulli meunoe. Ka jeuet keu saboh kaedah kuliah. Karena ka tapeugét keu kaedah kuliah. Watée tapareksa juz'i, juz'i, juz'i. Ya, ina, jadi beda jih idéh na le juz'i. Sehingga tapeuhuköm teuk kulli keu jeuet kaedah. Meunyoe ka tapeugét keu saboh kaedah, meunyoe ka geupeugét lé ulama keu saboh kaedah, paé marfu', nyan watée tapeuduek paé nyoe lé geutanyoe hana kheun kias. Seandai jih khamar teujadi meunan, meunan cit. Inoe na padum boh nyang meumabukkan, peurahan nyang meumabukkan, peurahan nyang meumabukkan, geukheun khamar lé ulama, sehingga kheun treuk nyang meumabukkan khamar, nyan watée tapeuduek nama khamar bak peurahan kurma lé geutanyoe, nyan hana kheun kias. Na beda? Hana. Na payah hana bah. Tiga treuk biasa. Pendapat nyang kuat, logat nyoe jeuet kias, seubut kias. Biasa itu nyang tapeubeuet kias keu huköm, geukias poh bak eu. Untuk tapeuduek huköm bahwa hareuem. Jadi tapeuduek huköm hareuem. Nyan huköm kias. Mahal huköm sehingga untuk peuseubut huköm kan. Nyoe takias saboh lafai keupada lafai nyang laén untuk taboh nama nyan. Untuk taboh bahasa, untuk taboh lafai, untuk taboh nama. Nyan keuh nyan geukheun kias, kias logat. Nyang takias logat, bahasa jih takias. Contoh, lé bahasa atau syarak ka geuwazak ia kheun khamar peurahan anggor nyang meumabukkan. Anggor lheueh tajus, lheueh taprah, sehingga tapreh, zagat wa azbadat, ka meukuboh anggor nyan, watée tajieb mabök, nyan keuh anggor nyang ka meukuboh nyang watée tajieb mabök, nyan geukheun khamar. Keu nyang laén hana peue. Taprah teuk boh limeng lé nyoe. Meukuboh-kuboh. Watée tajieb mabök, takheun teuk lé tanyoe, nyoe boh limeng nyoe khamar berarti. Taboh nan. Pakon na boh nan khamar? Kias. Maka watée geukheun lam ayat innamal khamru, roh peurahan boh limeng. Nyan meuseue lôn neupeugah bahasa nyan sah kias. Na peundapat ulama nyang peugah sah. Meuseue keu peurahan boh limeng nyan watée ka mabök nyan lôn kheun khamar, sah. Memang karena tanyoe ka ulama hana kira. Nyang keu nyan mazhab Hanafi. Lé gobnyan peurahan kurma. Padahai dasar wazak kan nyan keu peurahan anggor. Mazhab Hanafi peurahan kurma pih kheun khamar. Maka saban huköm. Nyang inan lé gampông. Hah? Hana. Jeuet teukeudi taboh. Asai na wasaf. Boh u tapeugét lagée manok, alèh jiplueng-plueng. Hah? Nyan manok sinan. Bèk boh u tapeugét lagée manok, hana jiplueng. Nyan manok pura-pura na ni. Nah, meunan lah kira-kira. Jadi kan cara di likot kan beuna wajah kan, beuna wasaf. Beuka. Ha. Inoe keujadian nyang keudua, contoh paé kok jai. Daraba Zaidun, daraba Amrun. Paé, paé. Qatala Zaidun. That jai contoh paé. Ka? Tapeugét treuk lé geutanyoe, ghasala Zaidun sidroe treuk. Tapeumarfu' paé. Sehingga takheun bak ghasala Amrun nyan, nyan Amrun nyan paé nyang marfu' takheun. Paé ka hana masmu', hana tadeungoe. Hana tadeungoe bak nyang ka contoh likot. Nyan boh paé boh nan geutanyoe keu paé meunoe jih marfu'. Nyoe taboh nan treuk. Nyoe nyang ikeue ghasala nyoe paé marfu' takheun. Padahai hana tadeungoe nyoe, hana masmu'. Tapi pakon tateupeue boh nan lagée nyan? Nyan na kheun kias, nyan hana kheun kias. Karena pakon? Karena itamong di dalam umum. Meunyoe khamar meunoe hana umum, cuma tok geupakèk bak peurahan anggor. Watèe tapeuduek nan khamar bak peurahan laén, maka kheun kias. Seudangkan paé marfu' umum ka meunoe, nyang namanya paé mandum marfu'. Watèe tapeuduek lé geutanyoe bak contoh geutanyoe nyan paé marfu' takheun, nyan hana kheun kias karena itamong lam afrad umum. Habéh dah? Habéh. Nah. Maka kheun rinoe bahwa sesungguh barang yang sebut umumnya barang dengan demikian daripada logat lagèe marfu' paé, nyan bèk rafa' paé, meunyoe rafa' sabab ma'ani jih. Nyang peureulèe peugah logat nyoe, ha? Paé nyang marfu' atau maf'ul nyang mansub. Nyan hana hajat pada sebut barang yang tidak didengarkan daripadanya barang, hana hajat kepada kias. Sehingga meunyoe meuhajat kepada kias, terjadi ikhtilaf ulama pada sebutnya. Na nyang peugah sah kias logat, na nyang peugah hana sah kias logat. Inoe hana khilaf ulama. Dan meuisyarah nyang nyan sanéh sebagaimana barang kheun ya dengan geuseubut kail daripada dua boh kaul kepada i'tidal keduanya khilaf kheun ba'duhum bahwa sungguh aksar itu di ateueh geupenafi. Wa asyara, dan mengisyarah ia, soe meunan likot? Ibnu Hajib. Dan mengisyarah ianya Ibnu Hajib sebagaimana barang nyang kheun ia. Dengan geuseubut dua boh kail daripada dua boh kaul. Ho geuisyarah kepada i'tidal keduanya, geucok teungoh teungku. Kepada i'tidal keduanya. Akan khilaf kheun ba'duhum kepada i'tidal keduanya, i'tidal keu pertengahan kan, cok teungoh kah? Akan peue teuma geucok akan khilaf kheun ba'duhum, putra kheun bahwa sungguh pendapat aksar di ateueh nafi, hanjeuet kias. Dan dengan geuseubut kadhi daripada ureuëng nyang peunafi kepada bahwa sungguh siman nyang geuseubut kepada bahwa sungguh siman nyang iseubut ia nyaman akannya peunafi daripada ureuëng peuseubut lagée Teungku Amudi, lam yuharrir nakal, hana geuurai ia akan nakal daripadanya, karena tasrehnya dengan nafi dalam kitabnya yang Takrib. Oh, watèe geupeuceukeut cerita kitab nyang kinoe, hék teuh kitab nyan. Ha, watèe geucerita kitab. Wa asyara, dan geuisyarah ianya Ibnu Hajib nyang ka toe dalam. Sebagaimana barang nyang kheun ia, dengan na geuseubut dua boh kaul. Ibnu Hajib ka na geuseubut dua boh kaul cit. Nyang dua boh kaul meuri kan? Na nyang peugah jeuet kias logat, na nyang peugah han jeuet kias. Kepada iktidalnya keduanya dua boh kaul. Akan peue mengisyarah kepada iktidal kedua boh kaul. Akan na khilaf kheun ba'duhum. Peue kheun ba'duhum? Bermula nyang aksar di ateueh nafi. Pendapat nyang aksar geupeunafi teungku kias. Pendapat nyang aksar geupeunafi kias. Musannif nyang kaya na. Tinggai takalon soe tu nak dia. Di musannif disyarah daripada disebutkan dua boh pendapat itu, dua boh kelompok, na nyang tersebut, na nyang penafi, bahwa hasil isyarah musannif nyan berbeda dengan pendapat sebahagian para ulama yang kebanyakan ureueng nyan geupenafi. Karena meunyo hasil isyarah musannif kan mengatakan sederajat antara dua boh pendapat tersebut. Sedangkan qaulu ba'dhum geupeugah le nyang peunafi. Cit mana teukeudroe sang nyan cit. Geuisyarah ya nyan musannif. Kama qala. Nyang keu kama qala hoi wo. Dengan kheun nyang musannif dengan menyebutkan dua pihak yang berpendapat kepada setara keduanya dua pendapat. Ianya isyarat tu sebalik kheun sebahagian para ulama yang termaksud bahwasanya kebanyakan nyata nafi. Dan disyarah lom dengan menyebutkan pendapat kadhi, iaitu Kadhi Abu Bakar Al-Baqillani, daripada pihak yang menafikan sebut qiyas kepada bahwasanya man zakarahu minal musbitin, para ulama yang menyebutkan qiyas daripada pihak musbit seperti Amudi tidak mengurai nakal daripadanya. Karena jelas dengan nakal dalam kitab yang satu. Enggak, kama qala nyan. Keupeue kama qala lom ka asyara. Mengisyarah ya nyan musannif dengan geuseubut dua boh kaul. Ho isyarah? Masyarul ilaih? Ho. Ho isyarah kepada iktidal, kepada geudong teungoh dua boh kaul, kepada iktidal keduanya dua boh kaul, akan peue isyarah. Dan teungoh itu sebalik kheun makmum. Teuma kheun makmum aksar ala nafi. Khilaf kheun ba'duhum aksar ateueh nafi. Mengisyarah dengan geuseubut dua boh kaul kepada iktidal musannif. Musannif geudong bak teungoh, ha? Hal keadaan nyoe jih. Sebalik kheun ba'duhum aksar ala nafi, meunyoe kheun ba'duhum aksar ala nafi, nyan ka beutôi, ya. Jadi watèe taeu haba musannif, toh matan. Qalal Qadhi Imam Haramain sabata ka inan kan? Mana? Wa qila tasbutu, wah, likot sabata nah. Oh, la tasbutu. Ha, lheueh ukeue khalafahum cukôp hayeue-hayeue si ureueng. Sabatat. Ha, tasbutu. Jadi dari haba musannif nyan mengisyarah dengan geuseubut mandua boh kaul hana geutarjih, nyang meunan nyoe. Geuseubut dua boh kaul hana geutarjih. Mandua geuseubut. Mengisyarah ianya musannif sebagaimana barang yang berkata, sebagaimana barang yang berkata. Peue Ibnu Hajib? Na roh keu nyang keunan? Ci ka lheueh dalam. Dan mengisyarah ianya, atau isyarah Ibnu Hajib lagèe nyang kheun lé musannif. Sabab nyoe gara-gara na ukeue nyoe dan bermula lafai kias, nyan na phon surah nyoe teuh. Ka hana ada surah nyoe teuh. Lafai kias diterkayakan daripada kheun gata mahal khilaf seulama hana seubut takmim deungon istiqra. Jadi hana payah lé kias meunyoe ata nyang ka seubut takmim. Hana payah jak kheun nyan kias. Hana payah jak kheun nyan kias. Dan mengisyarah ianya musannif, ka keu musannif nyoe. Kama qala, sebagaimana barang yang berkata ianya musannif, dengan geuseubut dua boh kaul likot keupada geudong teungoh musannif. Hal keuadaan dong teungoh nyan seubalek kheun ba'duhum aksar di ateueh meunafi. Meunyoe ba'duhum leubeh toe keupada peunafi peundapat nyan, sehingga kheun keubanyakan ulama nyan na nafi. Meunyoe musannif hana geudong teungoh. Ka, ka. Dan mengisyarah lom dengan geuseubut Qadhi Al-Baqilani kan daripada ureueng peunafi kan nyan. La tasbut. Dan mengisyarah dengan seubut qadhi daripada ureueng peunafi, ho isyarah keupada bahwa sungguh siman nyang geuseubut ianya musannif, ha, baru. Nyang geuseubut ianya musannif akan nyaman, pane man nyan daripada si musbitin lagèe peureuté Amudi, itu hana geuurai ianya musannif akan nakal daripadanya man, yaitu peureuté Amudi, pakon? Karena tasrehnya dengan nafi dalam kitabnya musannif At-Taqrib. Ya, baru betul. Keunan likot, meunan likot. Kitab musannif At-Taqrib. Hana geuurai nakal daripadanya Amudi. Pakon? Karena tasrehnya musannif dengan nafi dalam kitabnya At-Taqrib. Jadi, meunyoe matan kan cukup le ulama yang berpendapat hana subut. Kemudian geupeumukhalafah lé Ibnu Suraid, Abu Hurairah, Abu Ishaq Syirazi, Imam Ar-Razi. Amudi pat iduek? Hah? Wa Imamul Haramain wal Ghazali wal Amudi la tasbutu. Sebut kah? Lah. Meunyoe nyoe ka Amudi goh minal musbitin. Dan dengan sebut qadhi daripada ureueng peunafi. Dan dengan sebut qadhi daripada ureueng peunafi geuisyarah keupada bahwa sungguh siman nyang geuseubut ianya musannif akan nyaman daripada musbitin goh. Hah? Ka beutôi, ya? Bahwa sungguh siman nyang geuseubut nyang musannif akan nyaman daripada musbitin. Dari siman nyang geuseubut ia akan nyaman. Dan deungon seubut kadhi daripada ureuëng peunafi. Ho isyarah keupada bahwa sungguh siman nyang geuseubut nyang musannif akan nyaman daripada musbitin. Lagée Amudi hana geuurai ia akan nakal daripadanya. Karena tasrehnya Amudi dengan peunafi dalam kitabnya musannif At-Taqrib. Ci eu Taqrib soe likot? Nyoe hana tanda likot meunoe, na gua Taqrib nyang likot kana. Nyang likot nyang payah berusaha hana mampu Aqsal Qarib, Aqsal Qarib. Taqrib, ci eu bak HP, sepo Taqrib nyan. At-Taqrib usul soe kadang. Mangat jeulaih-jeulaih surah. Padahai Amudi nyoe itamong di dalam ureuëng peuseubut lam kitab musannif nyoe peugah. Tapi hana geutuléh inoe. Nyan isyarah. Nyang peunafi nyoe soe? Kadhi, ya. Kadhi. Ya kan? Kadhi, Imam Haramain, Ghazali, Amudi. Ya. Padahai Amudi nyoe itamong lam ureuëng peuseubut lam kitab laén. Inoe hana geupeutamong lam ureuëng peuseubut. Nyan nyang lucu. Hah? At-Taqrib. Oh, mak gaek lom. Kadhi. Kadhi berarti. Gaek lom kan teuma hai tempo ju. Mengisyarah dengan geuseubut kadhi daripada ureuëng peunafi. Mengisyarah dengan geuseubut kadhi daripada ureuëng peunafi, ho isyarah, ka meunan? Keupada bahwa sungguh siman nyang geuseubut ianya musannif akan nyaman daripada musbitin. Siman nyang geuseubut daripada musbitin. Teuh contoh Amudi. Siman nyang geuseubut nyang musannif akan nyaman daripada musbitin lagée Amudi, hana geuurai ia akan nakal daripadanya. Hana geuurai nakal daripadanya. Karena tasrehnya kadhi dengan nafi dalam kitabnya At-Taqrib. Bahwa sungguh siman nyang menyebut ia akannya kadhi. Hana mungkin. Di dalam bih hana geuceukan bacut. Jika geuradah ia akan iktidal pada dua boh kaul, maka kheun ba'duhum aksar ala nafyi itu muqaddam. Karena man hafidha hujjatun ala man lam yahfaz. Jika geuradah ia akan iktidal pada dua boh kaul, dengan sebab iktidal pada dua boh kaul, maka sedemikian dan leubehlah ini bahwa sungguh iktidal dan tarjih dengan takafu dalil, kon dengan nazar kepada istiwa dua boh kaul. dan tafawut. Pilih syak yang pertama. Ci lam kitab lé saban tu. Matan. Peue na geuôi. Dan dengan geuseubut qadhi daripada ureuëng peunafi, ho teuma isyarah keupada buah seumusiman. Nyang geuseubut ia akannya daripada buah seumusiman, nyang geuseubut sanéh akan nyaman daripada ureuëng peuseubut. Lagée cuntoh amudi. Dari matan likot kalian, peue amudi nyang itamong ureuëng peunafi, peue ureuëng peuseubut. Mengisyarah ianya musannif deungon geuseubut mandua boh kaul di sinoe. Na tadi hana sapeue pih, seubut-seubut keu dua boh kaul kah? Keupada i'tidal keuduanya dua boh kaul. Sama dua boh kaul nyan, istiwa makna jih. Dua boh kaul nyan saban. Peue makna saban? Hana tarjih salah saboh. Hal keadaan khilaf kheun ba'duhum. Menyayangkan musannif, yaitu ba'duhum, gobnyan geutarjih, sehingga kheun bahwa sungguh aksar nafi. Ha? Kebanyakan ulama nafi, nyan beda ngon musannif sinoe. Nyan nyang meudah. Ha, khilafah ka, beutôi. Ha? Apa nyan? Jeuet. Isyarah akan khilaf kheun. Na peue nyang keu maf'ul jeuet, keu hal jeuet. Nyan? Ukeue. Ha? Seubalek kheun ba'duhum. Putra teuma kheun ba'duhum, ha? Ha, keu nyan? Qadhi. Anna man dzakarahu minal musbitina al-amudi lam yuharririn naqla litasrihihi bin nafyi fi kitabihi at-Taqrib. Ilikot deh. Bak masalah qala qadhi. Likot bacut bak masalah. Bak matan. Huh. Qala qadhi Muharramain Al-Ghazali. Nah. Wal Amudi. La tasbutu lughat. Mungkin nyan, wa khalafahu Ibnu Suraid, Ibnu Abi Hurairah, Abu Ishaq Syirazi dan Imam Sabata. Sabatat. Oh, tasbutu. Kaji. Jadi maf'ul asyara khilafah. Meunyoe inoe, ka item phom lagi. Isyarah dengan geuseubut dua boh kaul keupada sama, nyang beutôi, nyang phom tu lah. Karena watée keudua geupeugah dua boh kaul dengan hana geutarjih, nyan meununjuki dua boh kaul nyan sama. Khilaf kheun ba'duhum. Nyan mengisyarahkan akan seubalek kheun ba'duhum nyang aksar nafi, jak peugah nyan. Nyoe ka kheun nyang aksar nafi, nyan ba'duhum nyan kon geutarjih keupada nafi. Ya kan? Beutôi kan? Nyan pendapat kebanyakan ulama nafi, nyan berarti muphom nyang geutarjih kepada nafi. Jadi, kheun ba'duhum ngon musannif nyoe beda-beda. Meunyoe musannif mengisyarahkan sama dua boh kaul nyan, khilaf haba ba'duhum nyang jak peugah kuat kepada nafi, sehingga kheun al-aksar ala nafi. Nyan ka jeulaih surah jih. Nyoe bak ukeue nyoe. Dan mengisyarah lom. Ka meunan? Dengan geuseubut qadhi. Nyang qadhi nyoe daripada kon ureuëng peunafi likot. Qalal qadhi la tasbutu, ya. Ha. Dan mengisyarah dengan geuseubut qadhi daripada ureuëng peunafi. Ho mengisyarah kepada bahwa sungguh siman. Nyan jih beumakna nyan. Nyang geuseubut ianya musannif akan nyaman daripada musbitin, nyan kiban ka amudi nyan. Amudi, amudi meunoe ka itamong lam la tasbutu. Ya kah? Nyoe ka geujak peugah musbitin nyan hai tem phom lé. Meuisyarah dengan seubut qadhi. Pane qadhi daripada ureuëng peunafi nyang ka beutôi. Ho isyarah kepada bahwa sungguh siman. Ha? Kepada bahwa sungguh siman nyang geuseubut ianya musannif kepada bahwa sungguh sebahagian daripada, item, orang peugah payah. Kepada bahwa sungguh hasru siman ti. Hanjeuet simin nyan. Harus si. Harus siman, hanjeuet simin. Bahwa sungguh siman yang menyebut. Nah, tidak. Bahwa sungguh siman yang menyebut ia nyaman akannya qadhi. Seubut qadhi lom. Dan dengan geuseubut qadhi lé musannif. Nyang toh seubut qadhi nyan. Qalal qadhi, nyan kan musannif seubut, ha? Dan dengan geuseubut qadhi lé musannif daripada ureuëng peunafi mengisyarahkan kepada ureuëng-ureuëng nyang seubut qadhi daripada musbitin lagée contoh amudi. Hana geuurai ia akan nakal daripadanya. Oh, nyang ngajian. Hah? Qadhi dah? Kiban teulak? Hana sareh nakal bahwa amudi nyoe nyang peunafi lughat. Hana sareh nakal amudi. Bahwa amudi nyoe peunafi bahwa manusia. Hah? Na syarah laén na? Hah? Na ta'liqat na? Ci baca ta'liqat na. Ngeuci, ci buka ta'liqat, buka ta'liqat na. Disebutkan dalam kitab Al-Hikam masa pendapatnya. Habéh inan dok. Nyang ka isyarah. Beupike keudroe teuh. Hah? Nyang peue bah geuurai? Kon nyang tuléh ta'liqat peue teuh? Baci buka kitab Hikam. Majulah. Bahwa sungguh siman yang menyebut ia nyaman akannya qadhi daripada ureuëng musbitin. Nyang bak geupeugah amudi musbitin nyoe nyang memang lôn. Hah? Amudi musbitin. Nah, contoh likot qalal qadhi wal amudi la tasbutu. Bahwa sungguh siman yang menyebut qadhi daripada musbitin. Oh, meukeue surah na, jih sekadar kheun surah na. Jadi lé Amudi nyoe geujak peugah kadhi nyoe ureuëng musbitin, ureuëng peuseubut. Lé musannif, ha, deungoe-deungoe lé. Nyan uju lé untuk pasti. Nyoe ta na susah tanyoe. Jadi kan, lé musannif inoe geuseubut kadhi nyoe itamong dalam ureuëng peunafi. La tasbutu lé. Kayo. Sedangkan lé Amudi geujak peugah kadhi nyoe itamong lam musbitin. Nyoe nyang masalah. Ya. Jadi geupeugah treuk, nyan mengisyarah ngon gara-gara lé musannif geuseubut kadhi nyoe dalam peunafi, keupada soe mengisyarah? Keupada ureuëng-ureuëng nyang jak peugah kadhi nyoe itamong dalam musbitin, nyan hana geunakal bak awaknyan. Hana geuraikan akal. Nyan ka ata geunakal bak kadhi nyang jak peugah kadhi musbitin. Pakon? Karena kadhi si geusareh lam kitab gobnyan nafi. Ha, ka putôh surah. Ha? Habéh surah nyan. Kampung. Paih kah? Nyan ata susah. Macam ni ulah hikam pun beutôi ata nyang susah bak lôn nyoe. Manyoe beureukan na awak lam bak meuria jak sah-sah nyoe hana lé. Tiga tu laén tu baca bari. Jadi, lé musannif mengisyarah inoe, arti jih terpaham haba musannif. Peue haba musannif inoe? Kadhi geupeutamong ureuëng nyang peunafi. Ya kan? Sehingga kan, qalal qadhi lam tasbut qiyasan. Qalal qadhi Abi Baqlani wa Imamul Haramaini wal Ghazali wal Amudi, ka meunan. La tasbutu qiyasan. Hana seubut qiyas geupeugah. Berarti lé musannif inoe kadhi nyoe geunakal ureuëng nyang peunafi. Nyan muphom di sinan keupada ureuëng-ureuëng nyang jak peugah kadhi nyoe teumasok ureuëng peuseubut, nyoe hana geunakal bak kadhi jih nyan. Pakon lagée nyan? Hai kareuna kadhi langsong geusareh lam kitab gobnyan Takrib nafi, peue pasai na ureuëng jak tasreh subut. Ah, bah. Berarti kalau Amudi nyoe termasuk ureuëng nyang peugah kadhi nyan isbat. Isbat. Walaupun nyan pendapat nafi. Nyan Amudi nyoe termasuk ureuëng-ureuëng nyang jak peugah kadhi nyoe tukang peuisbat, nyan hana geurai nakal watée geupeugah bahwa kadhi nyoe geupeuseubut, pat geucok nyan hana geupeugah, hana geuraikan nakal gobnyan. Pakon keunan mengisyarah bahwa hana beutôi nakal ureuëng nyan kadhi nyoe ureuëng peuseubut? Karena kadhi sendiri langsong geusareh lam kitab Takrib gobnyan dengan nafi. Ka habéh surah jih. Nyan dibeutôi ju. Nyang beutôi sigai teurimong nyang beudak dah. Na ureuëng that nyang beutôi. Nyan cit surah laén droeneuh. Nyang bék lagée lôn nyoe. Taboh di mana inoe nyan ka mangat, mana-mana ju ka mangat ulée teuh. Mengisyarah ianya musannif, nyan ka geuataf keudeh bak bidzikri, ya. Mengisyarah ianya musannif dengan geuseubut kadhi daripada golongan ureuëng peunafi. Nyoe makna surah-surah sigoe ju. Geuseubut ilikot kadhi daripada ureuëng peunafi. Ho mengisyarah keupada bahwa sunggoh ureuëng-ureuëng nyang jak seubut lé ureuëng nyan akan kadhi daripada golongan ureuëng peuseubut, ureuëng-ureuëng nyang jak peuseubut kadhi golongan ureuëng-ureuëng peuseubut, toh cuntoh lagée Amudi nyan. Nyan hana geuurai lé ureuëng nyan nakal daripada nya kadhi. Lé geupeugah Nabi ureuëng peuseubut, pat geucok, hana geupeugah. Geupeugah mantong kadhi nyan geupeuseubut kias. Pakon lagée nyan tapeugah ureuëng nyan hana geuurai nakal? Karena geusareh lé kadhi deungon nafi dalam kitab Kadhi At-Takrib. Paih surah peue hana? Gosip mangat deh kana tosa. Meuhan sabe-sabe meuwoe-woe nyang item meunoe. Bunoe tajak surah sabab putra Amudi nyan ureuëng peuseubut. Amudi nyan ureuëng nyang jak peugah kadhi dalam golongan ureuëng peuseubut. Nyan jak peugah nyan, nyan salah. Ya, hana geuurai nakal, lheueh geupeugah mantong, wa qalal kadhi seubut. Pat geucok kadhi nyan? Pat inoe pat teupeue kadhi nyan ureuëng peuseubut? Sehingga musannif inoe geutamong lam golongan peunafi, pat geuteupeue, hana geuurai. Pakon lagée nyan geupeugah, gobnyan hana geuurai? Hai kareuna geusaréh keudroe geuh lé kadhi deungon nafi lam kitab Kadhi At-Taqrib. Maka jih beumeusoe po kitab. Man ham phom. Lam rumpok Ihkam. Hah? Beurapa jeuet, beurayu. Putih. Kan baca ayo lebu. Nyoe karangan Amudi, ya? Ihkam kah? Nyang ka beutôi Amudi. Ka beutôi nyang ji. Peue bukan? Oh, tapi beda pembahasan. Oh, ma. Baca ayo dia. Al-mas'alatu rabi'atu isytimalil Qur'an ala kalimatin ghairi arabiyyah. Al-mas'alatul rabi'ah, ikhtalafu fi isytimalil Qur'an ala kalimatin ghairi arabiyyah. Fa asbatahu Ibnu Abbas wa Ikrimah wa nafahul baqun. Ihtajja an-nafuna biqauli ta'ala, "Walau ja'alnahu Qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiyyun." Fa nafa ay yakuna a'jamiyyan wa qata'a i'radahum litanawwu'ihi baina a'jamiyyin wa arabiyyin. Wa la yantafil i'tiradu wa fihi a'jamiyyun. Wahtajjal musbituna lidzalika biqaulihim, "Al-Qur'anu mustamilun alal miskati wa hiya hindiyah, wa istabraqin wa sijjilin bil farisiyah, wa taha bin nabtiyah, wa qistasin bir rumiyah, wal abbi wa hiya kalimatun la ta'rifuhal arabu." Hana nyang menyangkut ngon kadhi ko? Kan tadi, Amudi nyoe geusepakati bahwa dalam Al-Quran bahasa Quran juga geukias bak bahasa nyang laén. Lagèe untuk Taha dari Paris, kemudian bahasa Paris, kemudian Nyan ka beutôi. Sijil bahasa Qistas, bahasa Nyan untuk Amudi ka beutôi. Nyoe gobnyan nyoe na teumasok ureuëng-ureuëng nyang jak peugah kadhi ureuëng peuseubut nyan. Pat geutuléh. Kadhi Amudi. Amudi gobnyan tamong lam ureuëng peunafi kah? Gobnyan ureuëng peunafi. Nyan beutôi. Nyan teuma nyang ka lheueh na likot. Oh, iya inoe. Iya inoe ureuëng peuseubut. Nyan bagi tahu kan, ureuëng peuseubut berarti. Ureuëng peuseubut kias? Ha, jeuet kias kepada bahasa yang lain. Al-Quran pun na jeuet kias bak bahasa yang lain, lagèe Taha, sebagai bahasa. Bahwa sungguh siman nyang jiseubut ya nyaman. Amudi juga nya. Bahwa sungguh Amudi geuseubut ya akannya. Hana ka. Bahwa sungguh siman nyang geuseubut ya nyaman akannya kadhi daripada musbitin. Ha, itu yang terlalu lé. Han lé, ha. Hai, hana nyan saboh kitab. Meunyoe lé musannif nyoe geucok simpulan Amudi nyoe ureuëng peunafi. Wal Amudi likot. Hah? Nyoe nyang maksud lôn kan bak pat geutuléh gobnyan geujak peugah kadhi nyoe ureuëng peuseubut. Hanya ada, hana paih lam kitab, hana tem di teupeu. Cit nyoe surah. Surah sosah, soalnya surah sosah gawat that. Nyoe surah sosah, nyoe hana tulak lé. Meucin pike lé, na dibri hana, tanggapan nyang, eh? Pah, hai teuh neubi lé. Takrib. Ci neu ju lé na geupeugah lé ata kadhi nyan. Tamsil bak sabi, ya. Kiban? Ci berarti. Lagèe amdi. Ci boh arti tu. Dan mengisyarah, menyebut tadi daripada orang-orang penafi, kalau mengisyarah kepada bahwasanya siman yang disebut yang nyaman daripada musbitin. Ah, hu, hu, hu. Hu, hu lé ho, yang hu. Man dzakarahu. Bahwa sungguh siman. Siman yang siman disebut yang nyaman akan yang tadi. Ci geupeugah ilèe na buah. Ha? Hana jitop bahu ya. Ci pike sigoe teuk laén. Pike laén lah, meunan pike cit. Bahwa sungguh siman yang disebut ia nyaman akannya kadhi daripada musbitin. So, ureueng nyan na mudi kan? Jadi nyang lôn yue kitab nyan toh kitab nyang geujak peugah lé Amudi kadhi nyoe teumasok ureueng musbitin. Nyan hana geuurai, keu mata eu kiban hana geuurai, na geutuléh rai. Ya. Nyoe ka jeulaih nyoe, karena geutasreh keudroe geuh. Nyoe pakon musannif beurani geujak peugah hana beutôi Amudi. Karena memang kadhi geutasreh keudroe geuh deungon nafi lam kitab nyan At-Taqrib. Berarti bèk jak peutamong lé kadhi lam musbitin. Kadhi tamong lam nafi. Ya, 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 dan. Ka paih? Hana laén. Nyata susah. Dapat tulak lé. Ayat dah teupiké belum. Sabab surah teubalek muphom. Nah. Ka jeuet lagèe nyan lé. Ha? Nyan hana laén, ha? Ha. Di surah jih nyang ka muphom ju, ha? Mas'alatun. Bermula lafai dan makna, jika ittihadlah keduanya lafai dan makna, arti jih nalah tiep-tiep daripada keduanya itu satu lafai dan makna, meunyoe ittihad inoe, saboh lafai. Ha, maka jika diteugah oleh tasawur makna lafai akan syirkah, diteugah syirkah, Teungku. Ha. Watèe tatasawur makna lafai, hai tem syarikat. Hai tem syarikat padanya makna daripada dua, maka leubeh le. Hana muphom syarikat, maka geupeunan lafai nyan lafai juz'i lafai. Maka bermula demikian lafai dinamakan akan lafai nyan lafai juz'i Zaidun. Lafai nyang hai tem muphom syarikat. Fa mufhimu isytirakunil kulliyu ka asadin wa aksuhul juz'iyyu. Wa illa, meunyoe hana iteugah oleh tasawurnya makna akan syirkah padanya makna. Hana iteugah tasawur syirkah, berarti item tasawur syirkah. Nyan lafai, nyan lafai kullu. Bersamaan diteugah wujud maknanya, ha, walaupun untuk wujud maknanya diteugah, tacontoh lagèe jam'u bainal diddain, meusapat dua diddain. Meusapat dua diddain nyan cukup le afrad jih, item syarikat. Bak meusapat uroe ngon malam, meusapat itam ngon putéh, ha, meusapat langèt ngon bumoe, ha. Cukup le afrad jih. Maka jam'u baina diddaini itamong lam, yaitu lafai kulli. Ha? Jam'u baina diddaini nyang kulli. Walaupun hana wujud meusaboh pih. Nyang keu nyan kulli la yujadu afraduhu deh. Kulli nyang hana diperdapatkan afrad. Na kulli hana tapeudapat afrad sama sekali. Na kulli nyang na tapeudapat afrad cuma satu treuk. Ha? Ha. Adakala amkana, mungkin keu wujud, tapi gohlom na, tapi mungkin. Lam yujad fardun minhu, hana wujud memang meusaboh farad pih lom, tapi mungkin. Lam pikeran geutanyoe mungkin. Tacontoh, bahrun min zi'bi. Ya, zi'bi, zi'ba, mandua jih baréh. Dan laôt daripada ie raksa. Nyan laôt daripada ie raksa nyan jeuet le-le. Nyoe laôt ie raksa, nyoe laôt. Teuka laôt bahasa Arab nyoe kon krueng. Kon laôt nyan. Ha? Ie nyang le nyan. Ha? Al-maul kasir, ha? Ie nyang le. Man ie nyang le, nyoe ie nyang le dari raksa, nyoe ie nyang le dari raksa, kan jeuet le-le afrad. Tapi hana meusaboh. Sabab meubinoe dak mita hék dah. Peue meulaôt. Atau diperdapatkan akan farad, tapi teuteugah bak ureuëng laén. Na wujud, hanya saboh wujud. Lagée al-ilahu, ma'bud bihaq. Nyan nyang wujud saboh lagée Allah. Afrad jih saboh lagée. Tapi jih lafai kulli, item mufhum musyarikat. Al-ilahu nyan Allah item. Al-ilahu nyan item mufhum musyarikat. Tapi afrad jih hana wujud kecuali saboh. Wujida fardun nyan. Wujud saboh farad, tapi teuteugah nyang laén. Atau mungkin afrad jih hana dapat-dapat tapi. Ta contoh, lagée mata uroe. Mata uroe, arti bintang, mata uroe nyan kan afrad daripada bintang ini. Kawakib nahar nyang meucahaya. Kawakib nahar meucahaya. Nyan na afrad jih saboh. Dan mungkin ta'adud. Hanjeuet lam pikeran Allah geucipta mata uroe meusiplôh boh. Bintang laén jeuet, mata uroe bukan hanjeuet. Tapi nyang wujud saboh. Tapi mungkin keu tapeuduek keu nyang laén mungkin. Meunyoe bak ilah hanjeuet. Ilahun hanjeuet, hanjeuet na bak afrad nyang laén, al-ilahu. Ha? Meunyoe mata uroe jeuet na bak afrad nyang laén. Allah hanjeuet cit. Hanjeuet. Teuteugah, ha? Karena ma'bud bihaq tok saboh. Meudeh lah, mi Allah sabab nyan keu lafai kulli jih. Sabab isi alam. Allah isi alam. Nyoe nyang lafai kulli al-ilah, al-ilahu. Atau diperdapatkan lagée insan nyoe, nyang cukup jai afrad nyoe, haiwan até. Bermula barang yang terdahulu ia daripada geuboh nan madlul dengan juz'i dan kulli nyan hakikat. Barang di sinoe majaz daripada geuboh nan dal dengan madlul. Nyang hakikat roh juz'i ngon kulli nyan wasaf makna jih. Makna nyang hana musyarikat nyan juz'i keubeuna, makna nyang musyarikat kulli. Inoe ka geujak boh nan lafai. Lafai nyang musyarikat makna lafai kulli. Hai lafai kulli hanya majaz na. Nyang beutôi makna kulli. Ha? Nyang beutôi makna juz'i. Kon lafai kulli. Man yak kheun lafai kulli, yak kheun lafai juz'i, nyan majaz. Geuboh nan keu dal ata nyang catah bak madlul. Mutawati'. Nyan lafai kulli nyan lafai kulli tawato' kheun. Lafai tawato', jika sama maknanya pada afrad-afrad jih, meunyoe takalon bak afrad sama makna lagée insan, maka bahwa sungguh insan itu menyamai ianya insan akan makna bak afrad insan, sidek, siuma, nyan saban di segi haiwaniyah dan natikiyah jih saban, beda peugah ureuëng saban treuk. Nyang hana saban kulét jih, beda-beda. Muka hana saban, mata hana saban, lagée dum luki beuladôm hana. Ha? Nyan tawato' kheun. Dinamakan akan mutawati'an. Karena lafai maka kheun mutawati' isim bai. Ha? Lafai nyan kheun lafai mutawati'. Lafai nyang tawato' makna. Ha? Tawato', jadi tawafuk. Tawato', tawafuk saban. Karena tawafuk afrad maknanya, karena muwafakat afrad maknanya pada insan. Teuh muwafakat afrad makna. Afrad-afrad daripada insan muwafakat pada nama. Musyakikun, tasyakok. Jika tafawutlah makna pada afradnya. Ha, dengan brat ladôm, takadôm lagée putéh. Maka bahwa sungguh maknanya putih pada salju leubeh brat daripadanya putih pada gadeng. Hah? Gading. Ais. Putéh gadeng laén. Nyoe jameun siga beda kan. Putéh prak, putéh jeulepak, putéh licén, putéh nyan jameun. Cit jeuet lagu nah. Putéh prak laén, putéh jeulepak laén, putéh krak. Krak putéh hi, hana. Wujud pada gading dan pada, oh, ka gadôh nyan. Dan kalimat wujud nan, nyan tamong lam lafai teucakok jih. Wujud. Maka bahwa sungguh makna wujud pada wajib Maka bahwa sungguh wujud pada wajibul wujud itu segolomnya wujud pada yang mungkin. Meunyoe zat Allah kon nyan wajibul wujud, wujud si kan? Jadi wujud nyoe pih na tacakok. Wujud Allah laén, wujud tanyoe laén lom. Wujud Allah leubeh awai daripada wujud geutanyoe. Jadi wujud nyang iduek bak wajibul wujud nyoe takadôm ngon wujud pada nyang mumkinul wujud. Hah? Nyang tacakok sit kheun, na nyang awai, na nyang akhé, nyang tacakok kheun. Nyang mungkin. Nyang mungkin. Tanyoe mungkin. Dinamakan akan lafaznya lafaz musyakkikan. Karena tasykiknya an-nadhir fihi. Karena tasyakoknya lafaz yang nadhir padanya pada bahwa sungguhnya itu tawatok karena geunadhar kepada jihad isytirak afrad pada asal makna. Hana tawatok karena geunadhar kepada jihad ikhtilaf makna. Dinamakan akan musyakkikan. Pakon geujak peunan musyakkikan? Karena ragunya. Karena ragunya makna akan ureuëng nyang nadhar padanya makna. Ragu geuh. Peue keuh bahwa sungguhnya itamong lam tawatok? Karena geu jihad musytarak afrad. Karena asal makna putéh kan mandum na, kan? Teuta-eu asal makna putéh mandum na, sang-sang itamong lam tawatok. Watée kalon na leubeh kureueng di segi makna, itamong lam tasyakok. Maka geukheun teuk ureuëng nyan ureuëng ragu, maka geuboh nan teuk musyakkikan. Lafai ragu-ragu. Lafai ragu-ragu. Rupanya nyan penyebab nyan pakon geujak kheun musyakkikan. Ha? Ha. Syakok. Dan jika ta'addudlah lafai dan makna lagée insan dan faras. Ta'addud lafai nyoe, insan saboh, faras saboh. Ha? Makna pih ta'addud. Insan laén makna, faras laén makna. Insan hewan até, faras hewan sahil. Maka mutabayin nan ni. Antara lafai nyoe ngon lafai jih watée tanisbah nyan dua jih kheun lafai tabayun atau mutabayin. Si nyoe mutabayin ngon si jih, si jih mutabayin ngon keunoe. Faras mutabayin ngon insan, insan mutabayin dengan, ha, maka kheun inoe salah satu dua boh lafai beserta nyang laén mutabayinon. Keu lafai nyoe mutabayin, keu lafai jih pih mutabayin. Pakon? Karena tabayun makna, makna tabayun, maka keu lafai nyan mutabayin. Dan jika ittihadlah makna ketiadaan lafai, makna saboh, lafai beda-beda, nu insan ngon basyar. Insan pih manusia, basyar pih manusia. Nyan geukheun lafai nyan lafai taraduf. Kon lafai taraduf, taraduf keujadian, mutaradif. Keu lafai nyan geukheun, lafai insan mutaradif ngon lafai basyar. Basyar mutaradif ngon lafai insan. Maka salah satu dua boh lafai tanyoe beserta nyang laén kheun mutaradif. Pakon mutaradif? Karena memang taraduf keduanya. Peue makna taraduf? Karena mengiringi keduanya di ateueh makna yang satu. Dan bermula akasnya, dianya bahwa bersatulah lafai ta'addud makna. Meunyoe meunoe saboh makna le-le lafai, nyoe saboh lafai, satu lafai. Ha, man pakon geukheun bersatu, karena memang lafai saboh. Man ta'adud makna. Ha, makna nyoe pih nyoe lafai, makna jih pih nyoe lafai. Maka mandua makna bersatu pada lafai. Maka kheun keu lafai nyan kan satu, bersatu. Pakon geukheun bersatu makna dua, ya, nyan. Nyoe makna, nyoe makna. Makna nyoe toh, nyoe lafai. Makna nyoe toh, nyoe lafai. Dua boh makna bersatu lafai. Bèk satu. Hah, beda? Na beda kan satu ngon bersatu kan? Nyoe bersatu kan satu-satu meusapat lah. Maka kheun bersatu. Meunyoe satu sidroe itu. Bersatu lafai ta'adud makna. Na lah lafai dua boh makna keuneuk peugah. Jika na lah lafai nyan itu hakikat pada keduanya dua boh makna, mandua makna hakikat. Lagèe Qur'un, na geupakèk keupada he, na geupakèk keupada suci. Nyan lafai nyan geukheun lafai musytarak. Ya, mandua hakikat musytarak. Meunyoe saboh hakikat saboh majaz hana kira, ho ka. Karena musytarak keduanya pada dua boh makna. Wa illa, meunyoe makna jih na dua, tapi saboh makna hakikat, saboh makna majaz, nyan geukheun kon musytarak, hakikat dan majaz. Lagèe asad geupakèk bagi hewan muftaris dan juga geupakèk bagi rajulun syuja'. Dan hana geukheun au inoe wa majazun. Dan hana geukheun au majazani, hana geutamah lom. Na hakikat dan majaz, na mandua boh makna majazi. Na cit, saboh lafai mandua watèe geupakèk keupada mandua makna majazi. Maka bahwasanya harus bahwa geupeugöt keu majaz pada saboh lafai daripada tidak ada bagi nyan lafai makna hakikat. Jeuet lagèe nyang keujadian. Hai, begitu lahé lafai nyan, hana makna hakiki ju, langsung geupakèk keupada makna majazi. Contoh WC. WC contoh. WC. Peue bahasa Arab WC? Hah? Kon nyan. Ghaid. Ghaid. Hana pernah geupakèk ghaid nyang keu èk. Asai ka lahé lafai ghaid mandum geupakèk keu WC. Nyang dasar jih ghaid kon nyoe. Ka salah peugah. Ka salah peugah. Nyoe. Ghaid ho pakèk? Hah? Ghaid nyang dasar jih teumpat nyang rendah. Ya kan? Jadi sama dengan hana geupakèk keu teumpat rendah, mandum ghaid geupakèk keu èk. Cuman karena meunyoe tapakèk bahasa èk jorok kan, tapakèk tu bahasa WC, ya. Oh, neujak WC. Oh, ghaid. Jadi jeuet nyan, jeuet saboh lafai lheueh geuwadha langsung geupakèk keupada makna majazi, hana tom pernah geupakèk keupada makna hakiki. Seolah-olah karena bahwa ini pembahagian, hana subutlah wujudnya. Ho ka. Harus bahwa geupeumajaz pada lafai daripada hana baginya itu makna hakiki. Jeuet saboh lafai hana makna hakiki, man khilaf ulama nyan. Sabab kan tateupeue makna majazi kan gara-gara tateupeue maudhu' lah. Sabab baru tatasawur ghairu maudhu' lah, belum tasawur teuh maudhu' lah. Memang meunyoe untuk wadha nyan lagèe nyan, tapi pakèk jih. Memang mandum-mandum na maudhu' lah, tapi kadang-kadang begitu lahé lafai nyan hana geupakèk keupada makna maudhu' lah, sabe-sabe geupakèk keupada makna majazi. Seolah-olahannya musannif sebagaimana yang mukhtar yang akan datang. Ka'annahu, seolah-olahannya itu karena bahwa sungguh ini pembahagian hana subut wujud. Hana subut. Maka jih hana geupeugöt. Seolah-olah hana subut. Kiban cara saboh lafai hana makna maudhu' lah? Kiban cara lafai hana geupakèk keupada makna hakiki? Seolah-olah hana, maka jih hana geutamah lé musannif majazani. Sabab meunyoe geutamah saboh lafai dua boh makna majazi, sang-sang bak lafai nyan hana makna hakiki, nyoe lagèe-lagèe hana ata nyan. Tapi na, seolah-olah hana. Khilaf ulama rayeuk that inan. Baik peugah saboh lafai hana geupakèk keupada makna hakiki. Sabab muskil, kiban muskil. Meunyoe makna hakiki hana, kiban tateupeue nyan makna majazi? Sedangkan takrif majaz kalimatun musta'malatun ila ghairi maudhi'an lah. Asad nyoe tapakèk keupada rajulun syuja', tapeugah majaz, ho tateupeue nyan majaz? Gara-gara tateupeue makna hakikat haiwan muftaris. Inoe hana makna hakikat, langsung keunan ju makna. Peuki tateupeue nyan majaz. Hakikat kan? Maka seolah-olah ureuëng peugah memang na lagée nyan, nyan lagée hana arti. Nyang keu ka'annahu, lé nyoe ka'annahu. Ya kan? Ka'annahu li'anna hadzal qismu lam yasbut. Seolah-olah nyang hana sebut. Tapi nyan, nyoe ka am teuma, alam teuma. Ha? Nyan ideh kana lam bina. Wa nisbatul alfazi lil ma'ani khamsatu aqsamin bila nuqsani. Tawatu'un tasyakukun takhalufu wal isytiraku aksuhu taradufu. Nyang ka habéh ya. Nyan surah nyang mandum. Hana surah lé ya. Ka matan tok. Hah? Ka matan tok. Apa je ya? Ha. Bèk rugoe tanyoe beuet manteh. Ha. Poh, padum. Bèk tengok nyoe na, na, na. Wan. Masih galak lima. Ya, trép that tanyoe inan, tunda that tanyoe lé. Wal alamu, dan bermula alam itu lafai yang diwadakkan akan dianya lafai bagi muayyan. Sesuatu nyang geuwadak bagi nyang ka meuri, nyang ka in muayyan nyan, hana ihtimal di ho laén, nyan kheun alam. Ha, isim alam. Kiban bit di. Ha, ismun yu'ayyinul musamma mutlaqa, alamuhu ka Ja'farin wa Khirnika, wa Qaranin wa Adanin wa Lahiki, wa Syatkamin wa Hailatin wa Wasyiqi. Wasman ata wa kunyatan wa laqaba. Ka jeuet, ya. Asai ka peureulée ka troh. Kok jih hana hafai mandum, hék tu, hék dah hafai mandum. Kok jih nyang peureulée beujeuet. Nyang peureulée anda. Nyan lam mataimah maudhi'a li syai'in liyusta'mala wahidun bi'aini. Kamoe jameun cara beuet lagée nyan, maka jih han dua-dua. Cara beuet lagée nyan Nabi jameun, ban meurumpok putra Allah. Nyan ploh ju lam mataimah beuabée. Bèk na tinggai meusineuk. Allah phon lhèe daripada makna jih peue. Ha? Wajibil wujud. Nyan meunyoe peureulèe pleh tauhid, pleh ju tauhid babeh inan. Sidroe. Surah habéh-habéh. Maka lôn jeuet lôn surah saboh kalimat nyan bèk habéh-habéh ju. Sampai habéh watèe hana habéh lom. Jeuet. Karena lagèe nyan jameun cara mulang phon. Jadi meudalam treuk watèe tapeugah muskil sabé, muskil sabé nyan lop lé kitab, lop lé kitab. Hana habéh lom lam mataimah, lop lom mataimah nyan. Ha, meuseupeu meurumpok alam nyan, putra lam mataimah. Ha, maudhi'a li syai'in liyusta'mala wahidun bi'aini. Alam na bagi lhèe, na kunyah, na nama, na lakab. Di segi laén na bagi dua, na mangkul, na murtajah, na alam bil ghalabah, na alam syaksi, na alam jinsi. Pleh habéh nyang lhèe. Peugah habéh. Ha? Maka han dua, kiban ben treuk. Ha, kiban? Kiban ben nyan, nyoe keuh nyan han teupeu sit. Pi teupeureulee treuk nyan peue. Ha? Karena lagèe nyan cara. Jadi, babeh pula jih. Nyang halôh-halôh lom, peutamong lom teuk, pat beda alam jinsi ngon isim jeunèh. Inan nyan bak kalimat sikrek nyang meurumpok nyan na. Inan bahas. Ha, makanya hana meurumpok duek jép kupi. Nyoe le habéh watèe ngon jép kupi, hana meurumpok nyan. Ha. Makanya hana meurumpok jak duek jép kupi, hana meurumpok. Nyoe bak hawa kupi, cok bloe peuduek ikeue nyan. Ha, jép baju. Ha? Dia. Ya Allah, hana neumulang. Ya hana neumulang deh, hana meurumpok. Lagèe nyan hana tu'oh peugah pi bak leubeh nyoe lagèe nyan. Hana mungken. Hana mungken, hana mungken. Jadi habéh pula mantap nanti nyan. Oh, nyan putra nyan, nyangkot nyan. Kheun bit. Ha? Ha. Ni makanya dia. Pula nahu dia. Meuli kalam pun dari kalamuna lafzun mufidun kastaqim, ha? Sampai tamat ilmu nahu. Ada fai tapi mantap nanti. Ha. Abu Tanoh Mirah jameun lagèe nyan nanti. Bagi usul tapi. Begitu geutarek saboh ayat, ka nyan am. Am nyan geubagi padum. Jadi ubena nyang teukandong lam usul, geuplah mandum. Maka ilakab nyan ngon usuli. Nyan bun nyoe mantek nyan ci, ci lé syakal padum nyan. Ka, ka, ka lé. Ha, bun di Samalanga. Ha? Jadi ho-ho nyang menyangkut nyan. Meunyoe Abu Keumala tauhid nyan. Makajih memang jameun watèe ureueng Bustanul Muhaqqiqin nyan memang na keulebihan maséng-maséng. Abu Keumala memang tauhid nyan. Ha, watèe ka pidato nyan ka kudrah Allah, ka tamong ju kudrah, that payah cuba kudrah nyan na. Ha, dan na contoh nyan, hayeue that, nyan teungoh, nyan geusut idak, trak geusut idak. Ha, nyoe ka ticém, nyoe ka ticém nyoe. Geupeugah ju, geupeugah ju beuntuk ticém, ha. Nyoe ka ticém nyoe, ha, geupeugah tu nyan. Nyoe ticém nyoe putra, nyoe kudrah Allah ipe ini itu nyan. Na ayat-ayat lom. Ma yumsikuhunna, ya. Ha? Ya, hana nyang tukang theun di udara kecuali Allah. Nyang keu nyan kudrah Allah Taala. Nyang keu nyan teumpat ticém meunoe. Nyang keudua hayeue Abu Keumala pidato. Lôn hana le lôn deungoe dua kali, ya. Mam tahu beubeuen hana iceureuna hai kab lom. Tiada peugah. Bagian peugah haba ngon kuburan, hai kab. Abu Keumala peugah haba ngon abon bak kuburan. Lheueh geupidato di meuseujid kan. Lakèe idin jak bak kuburan. Jak bak kuburan, seumayang dua rakaat. Lôn paih na inan toe sampéng. Peugah haba, cok ngon batèe sinan. Nyoe lôn ka lôn woe dih, lôn woe bak Abuya. Droeneuh sapa ngon Abuya, droeneuh keu lôn ka abang kheun. Lagèe nyoe lôn deungoe, hana deuh sapeue. Lôn paih watèe peue kheun, paih lôn watèe nyan di bak kubu. Kana lheueh jak peugleh kuburan, kana keuneuk tamong Abu Keumala, lheueh pidato lam meuseujid. Nyan keuh nyan tinggi keutauhidan nyan. Peugah haba ju langsong. Jadi, hai deuh su hana, tapi lagèe tanya jawab. Tinggai lôn sidroe nyoe kheun. Ma abang teumasok putra tuha Abu Keumala ngon abon na. Keunan lôn deungoe-deungoe hana deuh su tapi. Tapi mantong teupet. Nyan batèe sineuk nyang na lôn eu meunoe, putra-putra. Nyan tan keujih mantong keu gadôh, ha? Keu gadôh pikeran, ha? Nyan keunan meuti beutôi lah ya hana meuninggai, ya. Ureueng-ureueng nyang syahid nyan, fi sabilillah hana meuninggai. Ha? Luar biasa. Keutauhidan ureueng nyan. Nyan murit Abuya, meunyoe Abuya hana dong peugah. Ha? Meunyoe Abuya nyan hana dong peugah kiban. Ha, kaji nyan. Abuya luar biasa. Ha? Jadi aneuk-aneuk nyan taikot-ikot mantong, asai roh lam golongan nyan. Bèk teubiet dari golongan lagèe. Ha? Taikot-ikot bèk teubiet dari golongan nyan. La yatanawalu. Diwadakkan bagi yang muayyan, hana ditanawul oleh lafai akan selainnya yang muayyan. Hana isyumul laén jih teungku. Takheun Zaidun nyan. Bèk tapeugah le nan si Zaid. Memang le nan si Zaid, tapi watèe geuwadak lé ureueng nyan nyoe si Zaidun, nyan hana meubayang keu si Zaid laén. Ha? Man lam glah. Lam glah na padum droe si Zaid. Walaupun lam glah na padum droe si Zaid, na padum droe Muhammad. Watèe lôn hôi nan Muhammad, walaupun mutlak lam até lôn ka meuri soe. Maka jih teutap muayyan. Walaupun lé watèe deungoe ureueng hana muayyan, Muhammad toh nyan. Hai Muhammad jih, nyan ka teutap ma. Tapi bak lôn watèe lôn hôi nyan teutap hana mungken lôn hôi limong droe kan. Nyang nyan kan. Jadi, walaupun isyrak makna, tapi isyrak pada lafai, tapi makna teutap hana isyrak. Lafai watèe deungoe gob nyoe isyrak. Hai Muhammad sigoe, lôn kheun. Nyan lam até lôn hana meuri. Meuri. Droe nyan deungoe hana meuri. Muhammad toh, bah, biya. Muhammad jih. Ha. Tapi lôn nyang lôn hôi Muhammad jih sit meunoe. Man hana lôn kheun nyan. Berarti teutap Muhammad nyan nyang lôn hôi nyan teutap muayyan. Makna jih muayyan. Nyang keu nyan kheun hana isyrak jih. Adak na 15 droe Muhammad, meuteumé 100 droe Muhammad. Watèe lôn yue hôi droe hai ka hôi Muhammad sigoe. Nyan bak zihen lôn teutap muayyan, ka hana lôn hôi 100. Meunyoe 100 ka hôi Muhammad, Muhammad keunoe mandum lé. Nyan 100. Ya kan? Tapi meunyoe lôn kheun sidroe teutap muayyan. Jadi hana meusyarikat jih. Ureueng deungoe ka meusyarikat. Muhammad toh lé. Muhammad nyoe, Muhammad jih, Muhammad jih. Ha? Ureueng deungoe. Ha. Jadi nyang keu lagèe nyan cara jameun, maka jikheun lé bit afai lé. Ha, jelaskan. Kalon kitab Al-Hudairi, Hudairi nyan nahu. Nyang jameun nyan di mudi mendalami nahu. Dudoe ka di Seulimum, Abu Seulimum nyan halôh nahu. Nyang geubahai habéh-habésan di dalam, di luwa, ha? Jadi jeuet nyan. Tanyoe hana tatem hafai lé nyan. Per kalimat, per kalimat nyan beuna muskil, beuna muskil. Jadi meunan cara kitab. Meunyo hana muskil, han jeuet lom. Beutroh bak nyang paleng muskil. Masa kampung nyoe hana sah lom. Masa kampung hana sah nyan. Nyang kau bibun. Ci pike beu hana muphom. Mangke nyan beutôi. Maka jeuet keu nyoe ureueng jameun, asai ka hana muphom nyang ka jeuet. Ka mana hana muphom, hana muphom mana. Jadi kitab jih beutôi tingkat keu hana muphom. Nahu jih beu hana muphom, beu hana muphom. Masa kampung mantong harôh beu hana muphom. Ya. La yatanawalu. Hana itanawul oleh lafai akan nyang hana muayyan. Keluarlah barang yang selain alam daripada isim makrifah. Isim makrifah nyoe. Isim makrifah itanawul kepada yang lain. Lafai. Ana maksud. Hiya. Isim dhamir maksud. Huwa. Ha? Huwa item huwa sinyoe, item huwa sijih, item huwa sijih. Maka jih beda jih antara isim makrifah laén ngon isim alam. Meunyoe isim alam, watée geuwadha ju juz'i jih. Watée geuisti'mal pi juz'i. Meunyoe isim makrifah laén, watée geuwadha kulli, huwa. Nyan geuwadha keupada gaib. Meunyoe geuwadha keupada gaib, soe-soe nyang gaib jeuet. Tapi watée geuisti'mal barô huwa, ana. Ana geuwadha keupada mutakallim. Soe-soe nyang mutakallim nyan ana. Dudoe barô geupakée watée geuisti'mal, ana lôn kheun lôn. Nyan hana item lé ho laén. Jadi makrifah jih watée keutika isti'mal. Tapi alam watée geuwadha phon ka meuri ju muayyan. Si Zaid nyoe keu sinyoe nan si Zaid. Soe nan ukeue. Ha, inan beda jih nyan. Maka isim makrifah laén wadha kulli, isti'mal juz'i. Isim alam wadha juz'i, isti'mal juz'i. Nyan meunyoe peureulée kalon na lam mata imah di dalam. Bak-bak alam. Ha? Hafai jih luwa-luwa dalam. Teuka seumeubeuet, bék seumeubeuet luwa tok. U dalam. Ha? Ka, ya. Maka bahwa tiep-tiep daripadanya pembahagian makrifah, oh, maka nampak kau, wudi'a li muayyan. Bahwa tiep-tiep daripadanya, hoi boh, pembahagian makrifah diwadha'kan bagi muayyan, tapi dianya seri mana juzuk yang diisti'malkan padanya. Muayyan, muayyan cit, tapi kon muayyan juz'i. Ha? Kon muayyan juz'i. Seri mana juzuk, teuka seri mana juzuk kon kulli. Ya. Makanya lôn peugah meunoe hana kulli. Kon wadha, wadha jih hana juz'i. Beda ngon isim alam. Yang diisti'malkan pada seri mana juz'i. Itanawul lah selainnya, gantoe daripadanya, contoh anta tu. Nyan geuwadha bagi barang yang diisti'malkan padanya barang daripada seri mana juz'i anta. Itanawul dia akan juz'i yang lain badalnya anta nyan. Wa halumma, sinyoe anta pih item, soe-soe nyang kheun, soe-soe nyang mukhatab nyan anta. Allahu Akbar. Beuka. Maka jika ta'ayyunlah pada muayyan. Ta'ayyun pada yang muayyan itu khariji. Muayyan, muayyan khariji, Teungku. Kon muayyan lam zihin, muayyan pada kharij. Maka alam nyan geupeunan alam syakhsi. Alam syakhsi nyan muayyan pada kharij. Bak kharij ju hana iplueng ngon laén. Maka bermula dianya alam syakhsi, itu barang yang diwadha'kan akan dianya barang bagi muayyan pada kharij. Hana itanawul ia akan yang laén di sekira-kira wadha' baginya. Ha, maka hana iteubiet oleh alam alladzi yang datang musyarikat lagée Zaidun yang dinamakan dengannya Zaidun tiep-tiep daripada jamaah. Nyan hana iteubiet alam tin. Adak Zaidun taboh nan keu jamaah cukup jai pih teutap hana iteubiet alam. Sabab nyan putra musyarikat jih arizi. Hana keuluar oleh alam, hana keuluar oleh alam akan nyang datang musyarikat. Ha? Nyang datang musyarikat. Nyan hana iteubiet daripada alam. Lagée taboh nan Zaidun keu tieb-tieb daripada jamaah. Bina jamaah inan nam limong keu mandum taboh nan Zaidun. Adak taboh lagée nyan tak alam. Lagée biasa peugah meunoe teuh. Hai tanawul keu nyang laén. Taboh ta sidék nyoe, hai tamong sidék jih, sidék jih, hai tamong sidék nyoe. Ha? Wa illa, meunyoe hana muayyan pada kharij, muayyan pada zihin, nyan kheun alam jinsi. Alam jinsi nyan muayyan cit, tapi muayyan lam zihin. Contoh keu barang yang diwadakkan bagi muayyan, tapi muayyan jih lam zihin. Mulahad wujud dalam zihin. Na wujud cit lam zihin lagée Usamah. Usamah geualam bagi sabuek. Arti mahiyahnya sabuek. Nyang hadir ia lam zihin gobnyan. Usamah. Nyan watée kheun Usamah keu saboh nyan. Walau toh-toh nyang na rimueng geuboh nan Usamah. Ijih musyarikat meunoe. Tapi lam zihin watée takheun Usamah, hai, Pak Usamah ka troh, taneuk kheun. Nyan keu Usamah nyang ka meuri. Ka muphom? Walaupun di segi umum Usamah nyoe jih jeuet keu bina titik saboh, maka kheun treuk muayyan Usamah nyoe kan muayyan pada kharij. Meunyoe muayyan pada kharij kan meunyoe taboh nan keu rimueng nyoe hana taboh Usamah keu rimueng jih. Nyoe hana toh-toh nyang rimueng jih takheun Usamah. Nyoe rimueng pih Usamah, nyoe rimueng pih Usamah, nyoe rimueng pih Usamah, nyoe rimueng Usamah. Tapi watée takheun Usamah saboh. Nyan saboh nyan keuh kheun muayyan. Maka jih kheun muayyan pada zihin. Jadi, pat beda alam syaksi ngon alam jinsi? Meunyoe alam syaksi muayyan pada kharij, meunyoe alam jinsi muayyan pada zihin. Dan jika diwadakkan akan lafai bagi mahiyah, lafai geuwadak bagi mahiyah, geuwadak bagi mahiyah, min haitsu huwa mahiyah. Artinya hana geuiktibar wadak pada kharij, hana muayyan pada kharij dan hana muayyan pada zihin. Nyan geukheun isim jeuneh lagée asad. Jih bak kharij hana muayyan, teungku, cit tiok teuh asad ya. Teuh asad. Nyan rimueng ikheun. Insan teuh insan, nyoe insan. Nyoe ka insan. Nyoe ku Farisi. Ha? Insan teuh nyang boleh tadeungoe. Teuh nyang jeuet keu insan. Nyan afrad insan. Nyang tunyok nyan afrad insan. Insan teuh cit. Insan geuwadak bagi mahiyah, haiwanun muftaris. Oh, haiwan até. Asad geuwadak bagi mahiyah, haiwan muftaris. Dan isti'malnya pada demikian, seperti bah dikatakan, asad lebih berani daripada su'alab. Sebagaimana dikatakan, Usamah lebih berani daripada su'alab. Dan bermula tukang tunyok di ateueh iktibar ta'yin pada alam jinsi, pakon alam jinsi nyoe ta'yin? Ha? Itu geupeuberlaku huköm lafai. Pakri tateupeue jih alam jinsi nyoe muayyan? Karena berlaku huköm lafai alam syaksi bak jih. Toh, alam syaksi berlaku sekira-kira jih diteugah saraf. Meunyoe na ta ta'neh. Usamah, diteugah saraf ngon ta ta'neh. Berarti saboh treuk pun ilat dalam seutôt inan. Alamiah. Jadi rot nan rupanya, meunyoe ta-eu di segi makna saban. Sah mantong takheun asad lebih berani daripada su'alab, Usamah lebih berani daripada su'alah. Nyan saban mandum. Cuman pat tateupeue alam jinsi nyoe isim alam, ta-eu jih geupakée adalah tanda-tanda nyang na bak isim alam na geupakée bak jih. Huköm-huköm nyang teudapat bak isim alam teudapat bak jih. Meunyoe ta-eu makna na saboh cit Usamah. Jih pih item Usamah, jih pih item, jih pih item, barangkali singa, rimueng geukheun Usamah. Dan na jatoh keu hal jih. Jeuet taboh keu hal jih. Tanda isim makrifah. Jatuh keu hal daripadanya, makna jatuh keu hal daripadanya jeuet keu sahib hal jih. Undang-undang sahib hal keu makrifah. Berarti Usamah nyoe isim makrifah. Contoh, hadza Usamatun mukbil. Nyoe adalah rimueng hal keadaan teungoh dihadap keunoe. Hah? Nyan Usamah. Berarti nyan sahib Usamah nyoe merupakan isim makrifah. Dan bermula misalnya pada ta'yin yang dimakrifahkan dengan alif al hakikat. Alif al, alif al jinsi, alif al hakikat, alif al jinsi tu. Al-asad ajra minas su'lab. Sebagaimana barang pada bahwa sungguh misil nakirah pada ibham itu na geupeumakrifah si isim nakirah dengan lam jinéh. Nah, lam jinsi tu. Dengan makna ba'ad yang hana muayyan. Contoh, jika gata kalon akan asad. Nyan takheun jika gata kalon akan asad, alif al nyan. Kon meunyoe takalon mandum-mandum asad di ateueh donya kan. Artinya fardun minhu, saboh farad. Jadi makna alif al inan, alif al jinsi tapi nyang geumurut sebahagian. Nyan makna jika gata kalon akan asad, kon gata kalon di ateueh donya, nyan mustahil nyan, sulet na haba. Meunyoe gata kalon akan ubena asad di ateueh donya, mungkin. Nyan makna al-asadi sebahagian, termasuk saboh. Meunyoe gata kalon akan sebahagian asad, maka plueng olehmu. Arti jih geuôi teuk makna asad inan nyang asadi kan jeuneh. Meunyoe jeuneh ka item lé-lé. Tapi inoe geuôi fardan minhu, plueng olehmu daripadanya. Bermula isti'mal alam jinsi ataupun isim jinéh, alam jinéh, isim jinéh, hal keadaan makrifah atau nakirah pada farad yang muayyan atau farad yang mubham min haitsu istimalihi, melengkapinya di ateueh mahiyah, itu geukira hakiki. Contoh, hadza Usamatun, hadza al-asadu, hadza asadun. Lhèe boh. Hadza Usamatun alam jinsi. Hadza al-asadu alam, isim jinéh. Ataupun asadun, yaitu yang hana makrifah, nakirah. Al-asadu makrifah. Al-asadun nakirah. Ha. Nyan geupakèk pada saboh farad nyang ka muayyan, Usamah nyan kan farad nyang ka muayyan kan? Ya. Ataupun meunyoe nakirah, meunyoe isim nakirah geupakèk pada afrad nyang mantong mubham. Tapi saboh. Tapi saboh nyang mubham. Ha. Isti'mal alam jinéh saboh, isim jinéh saboh. Isim jinéh na dua, na isim jinéh geuboh makrifah, na isim jinéh geuboh nakirah. Pat geupakèk? Pada farad muayyan atau bak farad mubham. Min haitsu istimal di ateueh mahiyah. Farad nyan min haitsu jih melengkapi di ateueh mahiyah. Jadi kan farad nyan ka itamong lam mahiyah, nyan geukira hakiki. Dan jika gata kalon in ra'aita Usamah atau in ra'aita al-asad atau in ra'aita asadan, al-asada nyan ka makrifah kan? Ya. Asadan lagi, nah, maka plueng olehmu daripadanya. Pendapat ki. Ha. Oh, piôh hana deuh-deuh ko. Masalah. Nah, oke masalah. Oh, bacut terus. Tarik nafas dia kan. Ya. Pendapat ki bahwa sungguh isim jinéh lagèe asad dan lagèe rajulun. Rajulun isim jinéh nyan diwadakkan bagi satu farad, tapi farad nyang hana mubham. Kan geuwadak keu umumnya. Bèk tapeugah rajulun le-le ureueng agam, hanjeuet, sidroe. Tapi sidroe nyang hana meuri. Nyan geukheun isim jinéh. Farad nyang mantong mubham, sebagaimana barang dipahamkan beserta dhaifnya, dhaif, qila, daripada yang akan datang, bahwa sungguh mutlak yang ditunyok di ateueh mahiyah, bahwa sungguh mutlak itu allazi yang ditunyok di ateueh mahiyah dengan hana kaid. Ya kheun mutlak kan lafzun dalla alal mahiyati bila kaidin kan? Mukabalah muqayyad kan? Mutlak mukabalah muqayyad. Walau didakwakan akan didalahnya di ateueh wuhdah nyang syae', nyang tawahhamahu, nyang dipeuwaham akannya oleh isim nakirah. Na nyang peugah, na nyang dakwa dilalah di isim jeuneh keupada satu nyang syae', satu nyang hana meuri, keupada satu nyang hana meuri, nyang muwaham akannya oleh nakirah. Satu nyang hana meuri nyang lagée nakirah. Kullu syai'in syai'in fi jinsihi, deh kan? Nyoe takrif isim nakirah. Maka bermula nyang geuibaratkan daripadanya disinoe deungon isim jeuneh, dianya nyang diibaratkan daripadanya pada barang akan datang deungon mutlak. Alladzi nyang diibaratkan daripadanya alladzi disinoe deungon isim jeuneh, nyoe inoe bicara isim jeuneh, nyan saban cit lagée mutlak. Lafai nyang mutlak nyan itamong lam isim jeuneh. Ha, karena geunazar keupada mukabil bak dua boh teumpat. Mukabalah mutlak kon nyoe mukayyad, ya kan? Ha, ukeue ju. Barang nyang dipahamkan daripada ini nyang akan datang daripada geuitlak nakirah di ateueh, mana itlak geupakée nakirah di ateueh ad-dal ala wahidin ghaira muayyan. Nyang kheun isim nakirah lafai nyang ditunyok di ateueh satu nyang hana muayyan. Nyang kheun makrifah nyang ditunyok di ateueh satu nyang muayyan. Ha, jadi, jak boh makna lagée nyan sahih. Saban lagée diambilkan daripada barang nyang terdahulu bak permulaan bahas. Putra likot geuitlak nakirah di ateueh dal ala ghairi muayyan, mahiyah na ya atau farad. Meunyoe makrifah, dal di ateueh muayyan. Jadi, sama dengan meunyoe nakirah hana muayyan nyan, adakala mahiyah mandum ju. Adapun hana muayyan saboh afrad. Ha. Nyan jih geu-eu dalam ngon meuluas lom tu. Masalah isytiqaq. Wallahu a'lam bissawab. Man. Ka poh kureueng? Mantong kureueng ya. Kureueng 5. 5 minit lah ni. Wallahu a'lam bissawab.